so tardudui patupa hanguluan tugaluk akka pardosa marhite pakokokon na. Jakko may bana gabe si kalua di bagasan ngulung. Kapuji jala tasokba may bana dada holan di pesta na talon. Alay sa liling ngulugka. Ang udongan sa haporsyaon. Sa daryon sudiro halap Kristen hamestahon ari halutubo ni Tuhan Yesus ni sa Dr. Tiyon. Natal ima hamestahon ulaw ni debatan na Romano pakita pardusa di Portilyon. Atong lasmar hatta madjakon haroro ni Jesus si Balway. Laos di bagasan las ni Roha. Jongjong dohami dison. Sudiyak ka parhalado ni Julieta pasahaton. Selamat hari Natal marhinamu. Asih rohani debata ama. Doa anak Yesus Kristus. Doa topi parania. Mana pemutih kita saluna. Selamat hari Natal marhinamu. Somot dadya nilas ni Rohatta mamestahon hadudugo ni Jesus si Kalway. Masih jangan mahita dohon na nila buka. Laos pasahaton selamat Natal. Di bagasan untuk dohot seret roha kapahibul marhata marsar dohot Yesus nang tuli asa psikop plus ni rohata maret demaita saya Roma haruna.
Dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tot di perbadia. Amin. Ede honamuma sada ede ne baru di Jehovah. Ede homma Jehovah ade sadok tanaon. Pajodor hamuma di tonga-tonga nyak kasih pelebegu hamuliam nai. Di tonga-tonga di sarut bangso halongangan. Akka nabi nahen nai. Marsob mahamun Jehovah marpahian nam marharhoan. Akka hidir mahamun maradok potibana. Ale isi sadok tanaon. Haleluya. Ale amanami amani Yesus Kristus Tuhan nami na tubuh di huta Bethlehem. Sa dulu di mawamu na badai ala nami titur ho hami bangsong. Ditugu-tugu hodo hami sian hahulomon tuhatiron jala di badung hodo hami. Nahulang sian ho gabe sarum se dohot ho. Gok halalas miroha do hami ala ini. Sajaro ma hamulateon miroha nami. Naung pinapatmu, mar hiti-hiti anakmi. Amin. Surat di Yohanes sada ayat 14. Kami daging hatai jalan maringan di tongah-tongah hita don maon. Jadi huida hami ma hasangapon nai. Lima hasangapon ni anak sasada nasian amanai. Duk asmiroha dawat hasil Tuhan. Ilo sakna tongrak mangirukukum hita kudibata laho manulahon patut Tuhan. Tuhan
Poti madosata di adupan di debata makanya mahita. Ale Tuhan debata para siroha na semurung. Nung aroho tu portilyon manokot kami. Matungan kami di sudai mulu nami. Alay saya olo de pegang kami di patungan kami. Uju waru kami ragam hamoron dohot parut kilo. Patuluhan tiruan kami asarade kami menguruti akan dapat urupan. Alai saya olo do tertutup rohan kami manarion akan nagale dohot namet. Kami papokok ini ingulu nami jala lampatan mahadi kami nasa totong ujungan ho kami manang ahap na masa ingulu nami tangyong mahami marahiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si panguluhani. Amen. Baga-baga di bata taringot bahasa dosa. Ay sumurod do horong niruan di bata tu portilyon. Wala do anak na nasa sayo bilihon. Asa nang mako kanuk na porsiya di bana. Asa hanguluan na sa liling na di bana. Asa nga pong ma di bata na di bitaw. Di pesta Natalon di mana tersurat di Psalmen 97 ayat saya 112. Jehovah Doraja marol puluk mata on marlas nirohama puluh akad nalai. Api berdalan di juluna mangaton akka alona kumalia. Malalado akka duluk somon patis maradopon buhi ni Jehovah maradopon buhi ni Tuhan ni sadok talon. Konta
tarurak sogo suwe akka sisoppa aji-ajian akka na papuji-puji urina mida gana-ganaan ikon masoppa tibada dosbe akka dibatasi leban ain kudo alin Jehovah na tumibul umongkong sadok tanahong tumibul si tutudo siyan nasa dibatasi leban Sabor doha dirod di partido janalas niroha yak kana unsur mardoha lima sahabnya martua do ak kana tumangion hata di bata jala do pyopsa amin. Tidak ko maha porsyar tay sawona hina tidak ko ni dongata sa porsyar bisa dok ko tido rak mahida madok aw porsyar ni madok ido ama perbuatan satu-satuan na mopalani dotan aw porsyar Yesus ana ibada doa sasai iman di kondisi Maria ada biasa dia andora sabula ido kata lima di pujian siap korut kita.
masuk jam 9 mana jam 6 sore. Alani bilang itu kita selalu bilang asal jam kita atau hoti mata pada naga. Nah satu penguat investor.
Dami ni dibatana sumurong siyan sa luhut na roha. Ima na mga ramoti ka ate-ate dohot pikiran mo nabi. Di bagasan Kristus Jesus Tuhan tay. Amin. Kuriya na hinahulungan ni Tuhan ta Jesus. Dihitan waing namarpungo di bagas Garejaon. Di Gedung Serbaguna. Manang na di pelataran di Garejaton waing. Atau yang mengikuti ibadah secara live streaming. Dohonon nami matuhita sa luhut na selamat hari Natal ma dihita. Dokter baik kami Roma dapot to kamuak kamanginang ruas ni Huriatta di suasana Natalon. Alay macedingganan non duksidung sude ulaw tadison ima duksipul ulaw na badia disom mahamian no jongjongak ka parhalado keluarga ni Padita dohot Bibil Pro sudi mahamuan non majalak kami disom mahita masitabian di suasana Natalon asatung sikop lasni rohatta dia muak kamanginang adorang so hujaha hata ni tuhatta nagabijamita di pesta Natal na parjuluon tamado pujot tatuhat ta'ala diramoti hita sudi dinabuhi hitan waing mamestahon pesta Natal na parjulu tutu nasay tapadok yang kita ucapkan di setiap Natal saya tadokdo selamat hari Natal idok sahalak teolog pendeta Dr. Ander Ismail kata selamat cukup dalam pengertiannya jadi mulu didok selamat malam nomor lapata doi asa sehat sonang pakilalata ujunok uju piak kita di pudumatta imana didokna selamat malam mulu adong tongon na mulak tubo na pasogit dungita dokma selamat jalan asa tiurma di pardalanan sahat tutujuan mulak di bagasan hahipasom molodidok selamat ulang tahun tutu marningot di partabani umur alai marasing do berbeda ketika kita mengucapkan selamat Natal bukan artinya supaya kita selamat hanya di saat hari Natal apa makna terdalam di balik kata selamat hari Natal Kubai masih ada contoh saya pinjam satu nama namanya Pit Desnam kebetulan dia lahir 7 Desember 66 jadi dia besi Pit Desnam Magwarna jadi Pit Desnam ini suatu saat, suatu ketika, suatu hari dia berjalan di jalan raya, berjalan kaki dengan santainya. Lalu tiba-tiba datang mobil dengan kecepatan yang sangat tinggi. Dengan kecepatan yang sangat tinggi. Lalu si Pit Desnam ini hampir ditabrak. Lalu orang yang melihat, karena dilihatnya si Pit Desnam ini, dia lari ke trotoar. Lalu orang yang melihat bahwa Pit Desnam terhindar dari bahaya maut. Dakko natabrak ibana, ala melompat do ibana tu trotoari, melua ibana sian parnaraani. Jadi makna selamat Natal ala na malua do hita mangolo do pahita
sehat do pehita saha rodin waeng ido benda tadok Yesus datang menyelamatkan kita, lalu kita selamat. Ido lapatan ni selamat hari Natal. Taserben jo na dilebuk tai jala tadok selamat Natal nito mak. Nah, unarong na mododok. Tadok mo siya selamat Natal. Ido dinggan na. Jadi ada melua hita sude ati na so pajupang behita tahun narok. Ati na sorak marna tal behita, ati na sori so behud dilatta. Aidang do depa te hudulan. Bebas do kita hudul. Tetapi ketika kita bisa duduk bersama dengan orang yang di samping kita, main hebat do handphone na mervideoan. Ipotoi. Oddo dong aku na di Natal na di tahun 2024 to. Ido kecanggihan di zaman. Jadi honon nami masa alinay dihita kamanginang selamat hari Natal madihita salukna. Tatangingon mahatan itu hatta imasian buku Heber biddu sada ayat 5 sahat rodi 12 songonomma di surat ton di buku tenabedi takasma tatangingon. Itu suruh-suruh dia mahya didok anakku doho sadariod doho hutubuhon manang audo gabe amana jala ibana gabe anakku alai dina naing to gihonon na musetu portinyon ibana na parjolo tuwi disima didok ikon marsinggang tujolo na sudiak kasuru-suruan ni di bata didok donyan taringot tuak kasuru-suruan ni ibana mabahan alogo suru-suruan na api na marjibur-jibur do parhaladuna alay taringot tuanati didok rodi sa lilin-lilin na do habang sami alidi bata tukot hati gorad do tukot harajawmi diha holongi hodo hati goran jala diha gidiho kodo hajahaton alani ido didok dimiyakkon de bata nami miyak halalas ni rohatuho ale de bata sumurung asa tuakka donami dungiho ale Tuhan paojakkon tanoon dimulanay jala jadi-jadian ni tangammu do parlangitani magoduak kay muse alay totong donian anggo laho duruk doi saluhuk na songon ulus songon sappe-sappe belunom mui sudi gabe mugama alayang doho laos tong doho dang masohot akka taumi ido iyanggo sahana di sadahuria hiado di pesta Natal marjamita ma sahalak paddita tung dajakiyad do jamita non lobi sajum hape molo di minggu biasa jamitana hampir 15 to 20 menit takpola sanga modohod jolmaon takpola sanga busisaon nga pitor didok amin jadi saya terpai madoruson ahadu pinayong alayang go dinatal na sa halii gajak kia jamitani padditaon sahatu sajun lubi duksipul per minggu di pesta Natali sedong dohalak na barani manukupad ditay ima situa senior na pensiun ang gunaktipat tar ijago do nangolo manukku ni bana jadi situa na pensiun disukkum ma awak padita ay so ngon nagajang jamitan yamang di pesta Natal sa helion na wahabin na jadi elus ni paditay ala hubereng natunig siya langgatan gurengat ka masuhuted naro tunatali
alanido gabe hurappel na najamita na sa taononin na ay wida di pesta natal na taonido na sidaro bumiro mo siya nuayang nasida. Jadi di tahun narono mo siya nasidaro jadi sa dapotas sudi hubayan majamita na sa taonon sa dapotan nasiden na alay dakkite unak pola ayaw dun ngay unak pola mitta alay mo lohitay bamarminggo mahita riminggo unang marminggo hari Jumat hati akka manginang kita datang beribadah pada hari Minggu yang dikuduskan oleh Tuhan dan pada hari-hari besar umat Kristiani. Di jamita pesta Natal na parjolo sederion sian buku Heber atau kitab Ibrani marhite topik menyembah Yesus anak Allah. Manobba Yesus anak di debata ido nagabe topik. Mangihutto Yahudi didok nasida do bahwa Yesus itu bukan Allah. Alai suruan sabbing diha porsian ni halak Yahudi tibodo hajong-jongan ni suru-suruan ala dipakke debatado pajolok konjol matu debata suru-suruan itu nagabe perantara pasahaton tona ni debata tujol pangatusian ni Yahudi dang boy be pajuk pangjol matu debata ala ni imar mati suru-suruan jadi ala tidak bisa bertemu langsung dengan manusia yang berdosa tetapi melalui malaikat sorgawi. Alani itu di patorang panurang Heberon sumurung lebih istimewa Yesus yang nak suruhan jana dan kia didok suruhan anak udoh tetapi kepada Yesus torang didok marhite jami tahun anak udoh sederion udoh Taboto doa manginang hati Yesus marhite si Maria adorang sohabuan paturuhon na surung do Yesus yan nasa suruan ni debata hatu tubuh ni Yesus kelahiran Yesus menjadi manusia manungguli na porsia di ibana nasi tongdo baga-baga ni debata Moladok pe di luar kekristenan madok kami tidak mau mengucapkan hari Natal. Ketika kami mengucapkan selamat Natal itu artinya kami mengakui Yesus sebagai Tuhaninna. Tetapi sadar atau tidak sadar sasitongna melalui hari libur nasional di Indonesia sudido na so Kristepe mengakui hari ini adalah hari kelahiran Tuhan Yesus, hari Natal. Jadi unak pola gabe susah pikirat ta molo tuk soolo piak kadongat na asing madok selamat Natal ala yang go di pikiran nasida molo disukun hari libur apa sekarang inna hari Natal inna nasida lo. Ima iko bangga do hita menjadi orang Kristen. Nunga tubuh Yesus di huta Bethlehem. Alani kon marsinggang tujulo na sude jolma termasuk kakasuru-suruan dohalak Yahudi ala ibana Jesusido rajani portibion. Jadi molo didok goar nina tubui ima Yesus. Amanginang argado goar. Molo halak Batak malodo mamilit goar gabe pengharapan di pardalanan ninguluni namar napunahon guari. Alanido mo tabereng piga-piga guar ni halak bata kadong namar guar si Pinodang, si Torang, si Lamtiur, Mas Tiur. Jadi kon hobardo guari tu pangalahona.
unang sitorang alay salatu na hulom. Ikon sibuag katiurod do ibana. Panodang membawa tarang. Lam tiur inna ikong gabi patiur ho daw ng mga ruduti. Dangasal na dibain guari. Hamuak ka manginang ganupa rinatal say somal do dijabut tapera ketika kita memajang pohon terang. Manang na aksesoris Natal di pinggir jalan, di mall, di pusat-pusat perbelanjaan. Saya dong tabereng tulisan di hata Inggris, Merry Christmas. Ahado lapatan yon. Jadi molo didok Merry itu artinya adalah gembira, manang bersuka cita. Dihita na punguno yang dison, moladong na marguar si Mary, alay holan na betchut, murhing, gampang, tersinggung, say holan na marsa kidaw pardopahan na perlu dipertanyakan sa Meryon nay, na bersuka cita do ibanan waing manang na diya do. Jadi guari, Mary moloin na bersuka cita. Bergembira. Hamuak ka manginang remaja na poso bulung dihita na marpesta Natal ikod do sudehita marlas ni roha ala nunga tajalo hidup kekal di bagasan diri ni Yesus. Saya membaca satu tulisan seorang tokoh terkenal Paus Benediktus XVI mengatakan, dalam perayaan Natal yang utama adalah kegembiraan apabila kita benar-benar memaknai Natal dengan baik. Dan pasti tidak ada lagi hati yang sedih. Sudah kita merlas ni roha ala nungaro Yesus mabuan hati uron tupor tibio. Jalaido na nido ni Bunda Teresa, damai berasal dari senyuman. Tengok mai. Damai berasal dari senyuman. Jadi molodok kala naneng marsoal akan namar musuh sogoro hana jolo senyum jetong baru merbeda mak. Kuido. Molo naing muruk kita tumusutta, jolo mekkel jo hitat to. Baru tapuk ka mabeda. Mungkinkah? Tang mungkin be, ngapit tur mardami be. Ido na macetak kas ikon hanguluhonot ta. Di tonga-tonga ning uluha Kristenot taon. Hamuak ka manginang duksipul ibadat taon tauduti don non tuulaon na badia. Imamangido hasesaan ni dosa. Asa ta parade ma rohatta. Diak kahuria-huria nasing seolo do halak madok daktar jalawau dope ulaon na badia aladong dope musukwin na. Hape ulaon na badiai mangido hasesaan ni dosa do. Molo adok kalak madok dang mardosa awin na dang jolmay. Mardosa do hita sude, jala na masihol do hita. Mangido asa sesa doset tay. Di bulan-bulan Desember, masa do dihitaan bidda Natal. Taboto do bidda Natal. Di parar do mudar nasa otiki. Ala na mulo marbidda dung disehat. Dia manuaing bidda naon. Lomok-lomok do parcaratusan kiloat do manang na dia do nuaing. Jaladong do gotani botaray kanido. Di parar do mudar ni biddon. Asa patabuhon lopani biddaon alangon na di jebu. Jadi mulo sabar hita paimahon
moderni bidda lamma moderni Kristus kanido jadi unang ala na pay mahok kulahulan wa ijabu ala na yung lawan nung mangibati todong dakpalado marulan na bedia way pagkajakwa charonin na ingo ma mangido hasisan ni dosa do na parjulo dung ilaw mamardaleni tayo mayak ka manginang mangido hasesaan ni dosa marhite parpadanan na bediyay alanita parade marohatta diritta las marohatta monang dohita hiado diberi kamu viral masa-masa kampanye pilkadai adong do songoni dita panulian las marohatta monang dohita margatti majuinna yang godaong las marohatta monang dohita marlas niroha mahita salu na amen martang yang mahita mauliate matuhan di pamonak kodo hami marhite na bongot kami nuaeng tu pesta natal na parjuluon seguhi malas ni roha nami asa tuktakas Tuhan huat tu si hami selamat natal dadaholan las ni roha di namarari natal alaihu hamulatehok kami matuhan nunga melua hami sia dosa sia kematian melua hami jala gabe terjamin ngulu nami alani hatu bumi naroho tu portibion sudima akaruas ni huriam nama dohoti ibadah di pesta natal na parjuluon di bagas gerejaon, di gedung serbaguna, di pelataran, songoninang nama dohoti secara ibadah live streaming. Homa namang gohilas ni rohanami. Tuktakasma Tuhan huhanguluhok kami, makna natal yang sesungguhnya. Yesus datang membawa damai dan sukacita. Kiranya seluruh umat Kristiani hadir sebagai pembawa damai, hidup dalam sukacita dan membawa sukacita kepada semua orang sehingga terang sorgawi akan benar-benar nyata dalam kehidupan kami pribadi. Gabi sibuat dame, sibuat katiuro mahami, tuha golapon nadi portibion. Sahat tuhoma sudi ruas ni huriamon selehom mahahipaso numur nagajang molotung adok pe namarari natal mangibetiak kasih solhot namardalan nasida Tuhan di darat di lautan di udara dohot diakka na mangibetiak kasih solhot sehoma napatiurhon mangaramoti diakka pardalanan las ni rohana siak koima mangguhi las ni rohanami nuaing. Jala marhite las ni rohana hupatari dahok kami ala nung ngatubuh ho Tuhan. Naik pasahaton nami mapilian nami na umuli Tuhara jommu. Songod dalan nami bersyukur. Madok mauliate tuadupammu ala asido roham di pasu-pasu hodong ulunan.
William Dohot di Portibion. Buhay marhanami marhiti-hiti tordim. Asalam hutad dahami gulang ni sinehon-lehom itu hami. Asalam gigil hami madok maulihan itu ho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pupuji hami maho ala saut suri tahing naung sinakap mo dorang somarja do biasa nganu dang tarabba sibuli sakapmu dang sudah tahim na diay dibahin dosa nami ala ni holong ni roham na baligana so haduani dibahini mauliate marohanami tuho ala naung saut sakapmu ima parsulum di anakmu gabe sipadua jala si pangulu di hami asa madua hami siya dosa hamatian dohot siyaluhum jala masohot kami manglahot dosa oke saya simaroham di hami togihon mahami tu anakmu saybayan mahami gabe siluang tu ibana asa upani halojon na hami ala na tinaon na naberniti dohot hangaluton humokop kami asa ibana na punahami jala hami na punay say sumbuli mahuriam sadayon asa diingot habal domu dohot haroro ni anakmu gabi jorma laho panguluhon hami pardosa say sumbuli makka parhalado di huriam mamalidahon balida na ulit sa halak naong patarha sa ngakomu jala naong jumpang dami dohot hasumangan say leho mapitinaw kap halak naso tumaddaho dohot tu parudamo na asing asa roda sida mangului Tuhan nami Yesus Kristus say rajay masaluhut panggonggomi dohotak kasuruan na asa diboto na sida naong dilehoko raja jala Tuhan na sumurungi rodi salilin nililinga say lehon buruak ka na dibaga sa pangujunan apuliak ka na marsak jala bedua ka na targugot say tangkap jala magtiyak ka na pinaburu di halak ala di luarmu say jala pasupasu hamis di akan mengurang roh ganap di bagasan Tuhan Yesus Tuhan kami. Amin. Alia manami na di benua bijang say na dia magwarmu. Say Roma harajomu. Say saud malolong hanggang benua sumun na di benua bijang. Lewon manuhani sa dalon hawas kapari. Sesa manusa nami, soon panisa nami, di dosa nilungan na marusa kami. Unang kami ihon pagkujunan, padua kami siyan makaharu. Jalali pasor ma dami na tutim amin.
agama bagi dasar buka. Waktu kami nanggalas ini kita sudah media, kita dari itu asal dari peradaban, selamat berbuat di dalam media. Pokoknya dari media.
Ima mga ramoti ati-ati muna doon muna marahiti-hiti Kristus Jesus. Amin maritangin mahanda. Ali Tuhan di bata para sirohan na sumurong ama namin na di balibaligyang asirohan ko kami namin na kumulison. Adora ko pa kami nun kapadalan na bagay ile ko mato di karagadian o ganun kami. Asa di tubuhon hapon siyaw na manguhuli kami. Asa ko situturohan namin ni anak ko Tuhan Jesus Kristus na makokong kami. Parbubuhay mahami maswadahon din namin. Asa tarihutok kami Tuhan Jesus Tuhan namin. Jala asa ditubuhon hapon siyaw na manguhuli. Say taigirohan namin. Asa lang madungog kami kubaliwalidyang. Asa say masihol namin. Pay may mahon haroro ni Tuhan Jesus. Amin. Kita ka na pinapamahon ni bata. Kita sa paiway mga kontrapalanan ng naliyay. Iba ganita di pa matumulo man ang nadaw. Kita maulaw na medya. Asa unang ako na ubuhong manalisip siya itaon. Ay holan daw turo na jala na malusuri o ka na aling papahinan na nasa ibe. Jala na malukori mo sana. Jala na porsiya niya sa ilusan na pinagupan ni Tuhan Jesus. Ito na daw malakton para padanan na galiyay. Alaya ka na daw at maglaw na galiyaw ng giliulis-ulis. Binabigyan di mardusa. Kung palibayaw kamu marohan muna siya rin. Kung kamu mahosong daw at mati ni Roha. Alay paingot-ingot kamu Tuhan Jesus Kristus na mati. Jala na mula kung mangulong bukong kamu. Asa daw ang mangagton para padanan na binabigyan. Ibahirita ka kasi madorohan kami. Jala ano sa muma sa pusulon. Jong-jong na kamusan. Nakatulo. Di pagkatuturuhan o halapagos sa konsiyan hatutubo. Dohot ala ni kamalaw si Pati si Bata. Molo di pagkatuturuhan. Dokma all. Kedua ko naman sa karuhan ala dosani. Jala ni pangituruhan na yung madua ko may siya dosang. Molo sa kaniruhan dokma all. Ketuturuhan di pagkatuturuhan mo na urotuhan Jesus Kristus ni talaon. Panguluhon pardosa. Iba na ng mati. Mula mangulu humokop po. Mamorsan jala manesa dosam. Molosongoni di parhatuturuham dokma olo. Paupat tonoloho manggotapon siyan roham late ni roha dohot hosom ni roha. Akup ni olo doho mardenggan dohot halak na mangarsahi ho. Jala na olo doho manesa dosa ni dongammu. Songon na pinangido ni roham sesaon ni debatasu di dosam. Molo songon ni roham dokma olo. Atong tapaudu be marohatta. Jala tatopoti masu di dosatta. Ihutok kamu matang yangon di bagasan rohamu nabi. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa gudang duhami. Ay jojot hulaw si hami patimu. Tamado hona uhumu hami nuaing dohot sugot. Molo balosonomu tuhami hobartu pabahenan nami. Alayala ni gudang niya si dohot holong ni roham. Dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus naong nilohom humokop pami. Ala ni ubay na hami mangido tuho asima roham di hami. Say jalo mahami. Say sesa masudi dosa nami. Jala lehot tod di parbadia tuhami. Asa margogo hami. Mangalo nasa dosa, dohot mangulahon na ho Bartolomo ni Roham, saliling di tanood do pehami. Amen. Atok kamuak ka naman opo ti dosa muna, jala na mauwas diasi ni Roha ni debata, say sahat matuhamu na hinaporsyaw muna. Mga sahon hata ni Tuhan Jesus do hudok tuhamu, pos marohamuna. Nung nga sesa sa luhut dosa muna, marhite-hite guar ni debata ama, dohot anak, dohot tod di porbadia. Amin aliyama namin na di banuagidyang,
say pinarbadia magwarmu, say Roma harajommu, say saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Sesama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay hodo na punah harajaon, dohot haguguon, rodi hasangapon, saliling nililing na. Amen. Hudul mahamu. Maredde mahita, o Jesus naong sineat. Atok tangiho kamu matonan ni Tuhan Yesus laho padirihon parpadanan na badiyay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa gusagu bornginay, uju tarajehe ibana, didokma mauliate, dungi di ponggoli may, di parleho tuak kasisiyan na huhu madidok, jalo hamuma, jala pangamma, dagik kudoy, nanilehot tuhamatian humokko pamu, ima na mga ramoti jala pahot torohamu na magkaporsya ibana, asa di hamu hangoluan, naso rasuda. Amin. Duksun na sidamangan, dibuat mapanginumani, didokma mauliate, dungi di parleho matuak kasisiyan na, didokma, jalo hamuma, sudi hamu manginum siyani, iya panginumanon, padanday baru mon marhite mudarhu, nani usehon humokko pamu, baen hasesaan di dosa muna, ima na mga ramoti, jala pahot torohamu na magkaporsya ibana, asa di hamu hangoluan na sorasuda. Amin. Atong nung ngarade sudi, ida jala day hamu madenggan basa ni Jehovah. Romahamu 7.
Tapuji matuhat tamarhite edde nomor sia laos rim mahita jongjong. Puji ho
Puji ma Tuhan de bata ale to dikku jala nasa rohakku di bagasan mamuji goarna na badiai. Puji ma Tuhan de bata ale to dikku jala unang tunghalupahon denggan ni basana sudina. Ibana do manesa do sam sudina jala ibana pamalu makkasahi mu sudina. Ibana paluahon hosam sian hamagoan jala dilehon tuho denggan basa dohot asini roha. Para si roha jala pardenggan basa do Tuhan de bata. Labat tarimas jala para si roha gudang. Dang dibahe tuhita na hobar tu dosatta. Jala dang dibalosot tuhita na hobar tu hajahatotta. Songo na sini roha ni ama-ama tuak ka anak kon na do. Asini roha ni Tuhan de bata diak ka na magkabiari bana. Nung ngatakas di patuduhod de bata holong ni roha na ituhita. Dinamate Kristus humokop pita uju pardosa do pehita. Atong dalam malua mahita nungayeng sian rimas na. Dunggabe parpitor hita hinorhon di mudarnay. Di baheni say pujion ni pamangakku. Dohot rohakku. Dohot nasa pabahenakku do Tuhan de bata. Olat niyon rodi sa liling nililing na. Amen. Jalo hamu mapasupasu siya tuhatta. Di pasupasu jala di ramoti Tuhan de bata maho. Di sodakon Tuhan de bata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de bata mabuhina tuho. Jala di pasorhon ma damena tutodim. Amin. Diamu akka manginang isom mahita masih jalangas sudi. Upang idohami ma tusom masudi akka situa. Doho keluarga ni Padita doho inang Bibel Fro. Asa masih jalangak kita di suasana Natalon. Lucu,